Bueno, buenos días señores, miren, hoy que estamos trotando por aquí, miren lo que me consigo justo en la carretera. Vamos a dejarla quieta, es una iguanita que al parecer está descansando, pero está justo en una vía nacional. Esperemos que no la atropellen, está descansando, vamos a dejarla quieta y nada, a conservar la naturaleza, hay que cuidarla señores. Nosotros seguiremos trotando. Y por último, un consejito muy importante. ¿Sabían ustedes que la naturaleza no necesita que usted la cuide? Simplemente usted no la destruya. Y ya está.